Memasuki pekan ketiga Januari 2024, bubuhan wakil rakyat di DPRD Banjarmasin kembali akan menyerap aspirasi warga nang ada di daerah pemilihannya masing-masing. Kegiatan reses nanti dalam satu hari bisa dilakukan dua titik. Nang terpenting bisa membuat seberataan anggota Dewan Banjarmasin lebih dekat dengan konstituennya. Memasuki pekan ketiga Januari 2024, bubuhan wakil rakyat di DPRD Banjarmasin kembali akan menyerap aspirasi warga nang ada di daerah pemilihannya masing-masing. Anggota Badan Musyawarah DPRD Banjarmasin Awan Subarkah, wayah takuni Prima TV tengah hari Senin, 15 Januari 2024, memadahakan, dari hasil rapat Banmus telah menjadwalkan kegiatan reses selawas 3 hari, yaitu mulai tanggal 22 sampai 24 Januari 2024. Sistem pelaksanaannya dilakukan secara perorangan. Menurut Ketua Komisi 2 DPRD Banjarmasin ini, pada tahun 2023 lalu, reses nang digelar selama tiga kali secara perorangan telah berjalan sukses, sehingga dilanjutkan kembali di tahun 2024. Kegiatan reses nanti dalam satu hari bisa dilakukan dua titik dengan waktu nang berbeda wan menyesuaikan daerah pemilihannya masing-masing. Terpenting bisa membuat sabarataan anggota Dewan Banjarmasin lebih dekat dengan konstituennya. Masing-masing anggota sekarang juga sudah mulai mempersiapkan titik-titik mana yang akan didatangi untuk reses, kemudian waktunya jam berapa dan sebagainya, itu masing-masing mereka akan menjadwalkan. Ada berapa titik, Pak? Dijadwalkan ada enam titik, ya. Sehingga paling tidak supaya bisa lebih maksimal, rata-rata satu hari dua titik, ya. Misalnya pagi satu, sorenya satu lagi dan sebagainya. Sehingga nanti dalam 3 hari, apa, dalam 3 hari yang sudah dijadwalkan tadi bisa memaksimalkan kegiatan reses untuk enam titik. Tetap perorangan kah, Pak? Ya, untuk reses tetap dilaksanakan secara perorangan. Awan Subarkah memadahakan pelaksanaan reses dilaksanakan lebih awal lantaran masa jabatan anggota dewan periode 2019-2024 akan segera berakhir. Jika pelaksanaan di akhir, dikhawatirkan nilai kemanfaatan dari reses akan berkurang lantaran anggota dewan belum tentu terpilih kembali untuk melanjutkan janji politiknya. Sementara aspirasi wan masukan warga harus secara maksimal, ujar Awan Subarkah, diperjuangkan agar dapat ditindaklanjuti sebelum masa jabatan berakhir. Ya, jadi memang di awal tahun ini kan tentunya untuk, apa namanya, mempercepat kegiatan reses bisa dilaksanakan, dan periode tahun ini kan ini akan berakhir pada bulan September, ya. Sehingga kalau kemudian resesnya dilaksanakan di akhir-akhir, dirasa secara kemanfaatannya agak kurang, ya, terutama bagi mereka yang nanti tidak terpilih sehingga tidak bisa memperjuangkannya ke depan. Tetapi kalau dilaksanakan pada awal tahun ini, tentunya aspirasi dan masukan dari masyarakat nanti akan lebih bisa secara maksimal diperjuangkan oleh anggota dewan karena masih cukup waktu proses mereka menjadi anggota dewan di tahun ini. Awan Subarkah berharap sabarataan anggota Dewan Banjarmasin dapat mengakomodir aspirasi maupun keluhan warga sesuai daerah pemilihan masing-masing.